Atate ndira Mwana ndira Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano pa tiyankhuleni Ambuye pamene Mulungu amatiyankhula. Nchoneke chona kuti tikazimva zimene zija tizimvere. Tikazimvera zitithandize kusintha moyo wathu wa siku ndi siku. Sichimakhala cholinga chake choti tingomvayi, koma amafuna kuti tikamva mawu ake aja tikagwiritse ntchito. Ndipo mawu athu oyamba tsiku la lero awerengedwa ndi Mayi Alice Maida kuchokera ku Christ the King Parish, Nthawira Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu amene wanda amene achokera pa Yeremiya chapter cha 7 ndime ya 23 mpaka na ndime ya 28. Uthenga wathu titenga uthenga wa Luka. Mawu woyamba. Uwu ndi mtundu wathu uja sudamvere mawu achauta Mulungu wawo. Yeremiya 7 ndime ya 23 kulekezera 28. Chauta akuti, chimene ndidalamula ndi chimodzi, ndidati, mukadandimvera ndidzakhala Mulungu wanu, ndipo inu mudzakhala anthu anga. Muzitsata malamulo anga onse kuti zinthu zizikukomerani. Koma anthuwo samvera, sadasangalatse ndipo adzapitirira kukhala omvera ndi mitima yawo yoyipa. Adayang'ana zambuyo osati zakutsogolo. Kuyambira tsiku limene makolo anu adatuluka m'dziko la Igupto mpaka lero lino, ndakhala ndikukutumizirani atumiki anga, aneneri kawirikawiri, komabe inu simudandimvere. Simudasakamere ndipo mitima yanu yakanika. Simudasamaleko ndi mitima yanu yokanika, yoyipa kupambana makolo anu. Iwe ungawawuze zimenezi asadamvere, ukawayitana sadzakuyankha. Chifukwa chake udawawuza iwo kuti uwu ndi mtundu wa anthu aja sadamvere mawu achauta Mulungu wawo, ndipo sadafune kukonzekera mawu owona otheratu, ndipo pakamwa pamangonena zonama zokhazokha. Mawu a Ambuye, tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 11 ndime ya 14 mpaka na ndime ya 23. Siku lina Yesu ankatulutsa mzimu woyipa woletsa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali wosalankhulayo anayamba kulankhula, mwakuti anthu ambiri amene anali pomwepo anazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo anati, mphamvu zimene iyeyu amatulutsira mizimu yoyipazi nzochokera kwa Belezebulu, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa anampempha kuti awaonese chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo awo, motero anawuza kuti anthu a mu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo kutha kwake nkomweko. Ndipo m'banja akayamba kukangana, banjalo limapasuka. Tsono ngati a mu ufumu wa Satana ayamba kuwukirana, Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji? Paja inu mukuti ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu. Ngati ineyo ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu, nanga ophunzira anu amayitulutsa ndi mphamvu za yani? N'chifukwa chake ophunzira anu omwewo ndi amene azakweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida zankhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma akabwera wina wamphamvu zoposa namgonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo, nkugawagawa katundu amene walandayo. Munthu wosavomerezana ndi ine ndiye kuti ngosusana nane, ndipo osathandizana kusonkhanitsa ndi ine ndiye kuti ameneyo
ngomwaza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale anzanga tifuna kuti inu ndine munyengo ino ya Lenti timve mawu oyambaja amene achokera m'buku la mneneri Yeremiya. Yeremiya kunena kuti, koma anthuwo sanamvere, sadasamaleko, ndipo anapitiriza kukhala osamvera mitima yawo yoyipa. Anayang'ana za m'mbuyo osati za kusogolo. Pamenepa ndi pamene tikufuna kuti inu ndine titenge mutu wathu. Uchabe wakuyang'ana m'mbuyo osati msogolo. Uchabe oyang'ana m'mbuyo osati msogolo. Munthu aliyense akamayenda amakhala ndi m'mbuyo, amakhala ndi msogolo. M'mbuyo mumafotokoza kumene iwe kuchokera, ndipo msogolo mumafotokoza kumene iwe kupita. Ndipo iwe umakhala kuti uli pakati na uyenda cha kumapita. Komano apa pamene Yeremiya akukamba za kusintha kwa anthu kuti amusatire Mulungu, akutenga ngati kuti umene ndi ulendo umene anthu akuyenda. Ndipo timanena kuti Chikhristu ndi ulendo, timanena kuti anthufe tili pa ulendo. Ndipo timafanizira Chikhristu ndi ulendo wa Aisraeli kuchokera ku dziko la Igupto kupita ku dziko la chilonjezo la Kanaani. Ulendo umene ndi ulendo umene timayenda ifeyo pa moyo wathu wa siku ndi siku ngati anthu. Inuyo ngati munthu muli pa ulendo umenewo uchoka ku ukapolo kupita ku dziko la chilonjezo. Ifeyo ngati dziko tili pa ulendo omwewo uchoka ku Igupto kupita ku Kanaani. Ndi zimene boma lathu limatilonjezanso kuti litichosa ku Igupto likatisiye ku Kanaani. Ndi ndafuna pamene tikukamba za ulendo umenewo muziganizira maulendo amenewa. Ulendo umenewo inuyo mukuyenda kuchokera ku umphawi kupita ku moyo wakupeza bwino. Ulendo umene mukuyenda kuchokera ku matenda kufika ku moyo wamphamvu. Ulendo umene mukuyenda kuchokera ku machimo kufika ku mwana okondeka wa Mulungu. Ulendo umene dziko lathu likuyenda kuchokera ku anthu omvetsa chisoni kupita ku anthu osiririka. Ulendo umenewo ndi ulendo umene Yeremiya akuyendesa anthu, ndipo akunena kuti anthuwa akuyenera asayang'ane mbuyo, ayang'ane kusogolo. Kawiri anthufe timakonda kuchewuka. Kawiri anthufe timakonda kuyang'ana mbuyo. Ngakhale pamene ukulima ufuna uziyang'ana mbuyo, koma muone makolo athu akale anali ndi nzeru. Tikamaunga mizere ngati munayamba mwalimapo, umalima chambuyo, umayang'ana kusogolo, koma iwo makhala ngati kuti ukubwerera mbuyo ndi meja ndi kumayenda. Ndimene timapangira pa moyo wathu wa siku ndi siku. Kuti uyang'ane zabwino zimene wapanga iwe zija, ndi kumene maso ako akuyenera kukhala. Uyang'ane zabwino zimene wapanga iwe zija, ukukuku zinkana usesa ndi meja na umaliza. Koma pano tikukamba za kuyang'ana mbuyo. Mukumbukira mkazi wa Loti anamuwuza kuti usacheuke. Amathawa kuti mzinda ukuonongeka, akupita malo abwino. Usacheuke. Usacheuke. Ndipo amafuna kuti iye uja maso ake akhale kumene akupita kuja. Uchabe wakuyang'ana mbuyo ndionena kuti tikamayenda pa ulendo wathu wa moyo uno, ukamayang'ana mbuyo umafuna uone mmene wavutikira. Abale mmene ndavutikira ine. Banja limene limamuna amene ndavutikirana naye, mmene nampeza mmene ndavutikirana naye, mkazi amene ndipo ndavutikana naye ndasauka naye. Ukuyang'ana mbuyo za zimene iweyo wadusamo, zipsinjo zimene iweyo wadusamo. Tikamayang'ana mbuyo kawiri timayang'ana zimene zinatipinga, mavuto amene tinakumana nawo. Ndiye mavuto amene aja tikayang'anisisa ndikukhala nawo chidwi kwambiri, amatipangisa kuti tikanike kupita pasogolo pa moyo wathu. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti ifeyo aliyense amene afuna kundisatira ine asamakhale ngati kuti munthu amene angocheuka, akuti ukagwira pulawo maso ako azikhala kumene ukupita iwe. Aliyense amene andisata ine namacheuka sangakhale ophunzira wanga. Chifukwa chani? Pamene anthufe tikuyang'ana mbuyo timakayang'ana mozolephera zathu. Zana nalephera lero ndidusenso pompo, mphechepeche mwa njovu sadusa kawiri, ukatero wagwa nawo. Tikamayang'ana mbuyo anthufe timafuna tiyang'ane kuvutika kwathu. Ine chaka chatha ndanena zinthu ngati zomwezi mmene anthu anandinenera. Ndiye mufuna leronso ndikanene ndasiya, wayang'ana mbuyo.
Vuto la kuyang'ana mbuyo ndiona kuti mbuyo muja umakaonamo zimene zinakuzunza, zimene zinakupsinja, zimene zinakusowetsa mtendere. Pamene ukamayang'ana msogolo, umayang'ana cholinga chimene iwe ukufuna. Ukamayang'ana msogolo, umayang'ana kuti kodi ndikufuna ndifikire pati, ndikufuna kodi ndikafikire pati. Ndipo ukamayang'ana kumene ukufuna kukafikira iweko, manyozo susamala, zovuta susamala, bora iwe ukafike kumene ukufuna kufika kuja. N'chifukwa chake nkofunika pa moyo wathu kuyang'ana kusogolo osati mbuyo. Zimene mawu aja akunena. Munthu amene ayang'ana mbuyo ndi kukhala ndi chidwi ndi mbuyo sangathe kupita pasogolo. Ponena zimenezi sindinena kuti history ya munthu siyofunikayi, mbiri ya munthu ndiyofunika. Koma kuchokera ku mbiri yako kusamabwere kukhumudwa, kusamabwere kugwa mphwayi, koma kuzibwera kunena kuti maphunziro. Kuchokera ku zimene ndinaona ine ndaphunzira chakuti maso anga abwerere pasogolo. Anthu ambiri maso awo amaphata kumbuyo. Pakuona zimene iwo adusamo, ayi sindikufunanso. Chimenechi anthu amene amatumikira Satana amaziwa kuti anthu amene amatumikira Mulunguwa, amene ndi mbiya zadoti, tikangwanena lero, tikangwasambwaza lero, tikafinya lero, tikakamanga lero, mawa akazangotembenuka ndikuona zimene tapangazi sazapanganso. Ndende jamapeza kuti munthu amene akumenyera ufulu amantenga ndikukamanga, akantulusako ammangeso, akufuna chani? Akufuna kuti mawa akazaganiza zopanga mademo ena, akazangoyang'ana mbuyo ndikukumbukira zimene anampanga zija asiye. Ndi zimene tuzikuchitika mu uthenga wabwino. Anthu akunena Ambuye Yesu ati akamatulusa mizimu yoyipa, amatulusa mizimu yoyipayo ndi mphamvu za Belezebulu. Akunena dala zimenezo lero kuti mawa asazapangeso. Mizimu yoyipa ikunena dala zimenezo ncholinga chona kuti mawa asazayitulusenso. Koma Ambuye Yesu sayang'ana mbuyo. Ambuye Yesu amang'ana kucholinga chimene iye akufuna. Akufuna kupanga mtundu wa anthu umene uli chithunzi chenicheni cha Mulungu. Ndipo chifukwa chimenecho kaya munena kaya mupanga chani alibe nazo ntchito, iye angopita. Inu ndine tikuyenera kuphunzira kusakhala ndi chidwi kopitirira mwezo ndi kale, koma tikhale ndi chidwi ndi kucholinga chimene ife tikufuna. Ndipo cholinga chimene tizichifuna kuti tichikwanirise posayang'anira mavuto amene titadusemo. Tikatero tikafika. Nthawi imene Mose ankatenga Aisraeli kuchokera ku Igupto, amatenga kuchokera ku Igupto kuja, ndipo anthu aja anali busy kuyang'ana mbuyo. Aya timadya mavembe ife, aya kumati mapanga chakuti, timapanga chakuti tiye tibwerere. Anthu aja amafuna kubwerera chifukwa amayang'ana mbuyo. Koma Mose amayang'ana kusogolo. Ine anthu andifuna tikafike ku dziko la chilonjezo. Kaya mbuyo munali chani, koma chifuna ine tikafike ku dziko la chilonjezo. Inu ndi amuna anu, inu ndi akazi anu mukakhalira kuyang'ana mbuyo, banja lanulo lithapo. Aye mamuna amene iyi chaka chathana paka chakuti, koma chinacho anapaka chakuti. Musayang'ane mbuyo, chidwi chanu chikhale pasogolo. Kodi mukufuna mukafike naye kuti mamuna ameneyo? Kodi mkazi amene mukufuna mukafike naye kuti? Bible limene akuti mukafike naye pamaso pa Mulungu ali woyera ndi opanda banga. Inu muziyang'ana chimenecho. Ntchito yanu ndikufuta mabanga amene ali mwa iye. Ntchito yanu ndikunkonza munthu amene uja. Ndipo chimenecho chili kusogolo, mukachiyang'ane kusogolo kuja. Koma mukakhala kuti mufuna muziyang'ana mbuyo, iyi chaka chatha anandipotokola khosi, chinacho anandimenya mutu, iye amene azandipa simpita patali. Ambuye Yesu nthawi zonse amauza ophunzira ake tikupita ku Yerusalemu, kumene kwachitika chakuti. Amauza za kusogolo kuti akonzekerese asayang'ane mbuyo. Inu ndine tikuyenera kuziwa kuyang'ana pasogolo. Mukatenga Isaiah 43 ndi 118 amayena kuti musaganize zakale chifukwa ine ndikupanga zanyuwani. Chifukwa mukakhala busy kuganiza zakale mundibwezeresa mbuyo. Lero Mulungu afuna kupanga zanyuwani moyo mwanu, inu musakhale busy ndi kuyang'ana zakale. Mukatenga ngakhale 2 Korinto 5 ndi 17 amayena kuti munthu aliyense amene ali mwa Khristu ameneyo ngolengedwa chatsopano, ndipo zakale zapita zilipo ndi zatsopano. Inu ndine tiphunzire kuyang'ana kusogolo. Mulungu wachifundo chonse tikuthokozani kuti maso athu maponya patali kuti tiyang'ana pasogolo, kuopa kuti tizangokhumudwa. Tithandizeni kusabwerera mbuyo pakuyang'ana mbuyo, kuti poteropo tikafike kucholinga chimene ife tikufuna, chimene inu munatikonzera. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen.
ndakuthokozani abale, munali ndine Elizeo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.